le aso lea ua suasau I le lofa ma le anga le lei o le atua. Wawa ia sau ina rona lofa atu noa. O le aso fo isa tuina atu I ona ao Paia. Awa o le faa moe moe o le ni aso. Sifu fonga o le tai au fau ma Samoa ma le lalolangi. Ala fai mai I le Manuia I le lofa ma le anga le lei o le atua. Omaia Tatou vivi I atu I le atua I lona vi inga e Tapua'i. Awalo na alofa malo na anga le lei. E tu mau pe lava e whaavavau lava. Omaia Tatou Tapua'i atu I le atua. E ufi ia te oi o na apa au. E te sulu Faaifo I lalo o na apa au. E whai alo na wha maoni ma au tali pupuni. Ma mea e pui ina ai oe. E te le matau I le mea matau tia I le pō. Ma le u whana e lele I le au. Te talo le nganga Paia. Le tualo mātou tama Paia. O le tuala wa oe o le Filemu. Mātou te vala au I le anga alofa ma le anga le leo lawa fio. I le awa ma le mingao. Whamole mole le tualo mātou tama. Au ina mailo o ngang Paia e wha Paia. Wha ato inai I mātou. A o mātou ana mōlio nei tau sanga I le Paia ma mamanu o lawa fio. Mātou te vala au atuai I lawa fio. I le suafo o Yesu Keriso. No mātou wali I malo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Saunia.
tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tua i le tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, ua o fa tua fo i a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo Tatou wali. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le taupou, o le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa wha sa Tawarina, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo se oli, o le aso tolu na toi tū mai ai na ye woti, na fioa e i le langi, o lo wanofo o ia i le tū tau matau o le atua le tama, o le e ona le malosi umalava, o le atoia fio mai o ia e wha masino, i e ola atoa mai e woti, ua o whātua i le nganga Paia, ua o whātua i le ekale sia Paia, e au fiai no uma, i le mare mafutanga au Paia, ma le wha mangaloina o angsala, ma le toiola mai o le tino o le tangata, i le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenants faithful people of all ages, tongues, and races. You called us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in the will which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. E mua pe lava le si tanga o le vi inga ma le whawhtai I lawa fio le siri e se. Awa e siri lava oe. E ia te oe fo I le mana ma wawenga. E mawalunga fo ilo whaafio anga. E susulu mai ai le ato le ola Filemu ia te I mātou. E pa ia lava lawa fio le tuai. E mamalulo Filemu. I le maunga pa ia o lawa fio. Le tualo mātou tama. O le atua lava oe o le Filemu ma le matautia. E te sila fia u tangata. Ma o lātou whaafitauli. O le ao ma le pō. E vai lua ina rea I le la. Ai tū mau pēa o le alofa ma le matalasi o lawa fio. Whaafitai au whanunga le lei. Wa marei fu mai si whafonga o le tai a fau ma le lalolangi atoa I lau suafa. Mātou te whaafitai ai lo wanga le lei tele. Whaafitai I le tua. I le tamau a inga mai I le sami ma le lau ele ele. Ai mai se le mana vaola mai a te oe. Ua mātou wala ai. Mata oto I le Filemu. Whaafitai mo le angang pa ia. Lo mātou fisoa suan sili. Ma Yesu Keriso lo mātou wali I whaola. Whaafitai I lo walofa tu noa. Mātou te vivi I whaia e o mātou nei anganga.
Mane tari tonu la mo fi o wa oe o le tua. O ana nafi o nei mātaiao. Ia vi lava oe fa vavau lava. Le tuae lo mātou ta Paia. Mātou te sāwari vari mai i o luma. Lo mātou wali o Yesu Keriso le tongi o la sili. Ua mātou o no lai. O lo maliu ma lo tānu mea i le tunga mau. Ma lo to e tū manu ma lo. Mo mawai le Filemu whātasi malawu fio. Ai pangā lea. E pā o vale lava le tautua e le tangata. Mo whātala le fo i le ngana i a wāfionga Paia. Wanga salai i mātou i le wha maoni. I le whātala le i le malosi. I le whaalu o le malosi fua i mele au ngā le li ie. Wha mole wha mangalo mai i ate i mātou. Wha mangalo mai i mātou i le vā malawu fio. O le uso ma le tuangane. O le uso i le uso. Mātua i le whanau. Whanau i mātua. Faifeau i ekalesia ma ekalesia i faifeau. Ne tuae lo mātou tama e whasili ai. Lo mātou ang sala ma le vā ma le ngang Paia. Le vā malawu fio. Ai maise Yesu Keriso. Whaamole mole whaamangalo mai ate i mātou. I le vaai o mātou mata. Whaalongo o mātou talinga. Tau te tala o mātou nei ngutu. Le tualo mātou ta Paia. Alofa whaamangalo mai ate i mātou. Whaamama mai ate i mātou wa o tā pena le whaamoe moenga. Le Folafola ina o lau upo le ne yaso lo mātou ta ma le talia ina le uru fale o lau upo. Ai o loto mwhinangalo o lau whanau. Le tualo mātou ta Paia. O mātou mana onga wa esi le fia. Aua le ave esea lo wanganga Paia mai ate i mātou le tuae. Alo whangia lo mātou vai. O e o ngase, polonga, tinga aina, sai tianga, ma le tele o FAITAU. Ia MANATU pea i mātou i lo walofa tu noa. Samoa, tutuila ma Manua. Ia lilingi atu leanga le leio lawa fio ia te i latou. Whaapale i latou le pale o le Manuia. Ia ia lava oe fa vavau lava. Se leo fo ngalo mātou ta Paia. I so se tu o le larolangi. Ia e alo whangia i latou. Se itia i latou i lo Manuia. Masoloi maunga o FAITAU le o mai i ate i latou. A o mātou sa sfani ma le Filemu. I le mana o lau fio. A o savavali i mātou whaatasi ma oe. Fe soa soani i le mātou nei savalinga. A o ma whaatonu i ate i mātou. Ai maise le Filemu mai ate oe. O anga vaa mataleni ua e foa i molo finangalo. Ia ngā tia le whatau vaa o le tangata. Ai whaialo finangalo. Le tualo mātou ta Paia. Ma le tele o mana onga i tonu o mātou ni loto. Ua esi le fia. Alofa ngia matali mai i ate i mātou. O whanau le tualo mātou ta i le whaalongo. A mai ate i mātou le pule o lawu fio. A o awina i ate i mātou se ngana mo le whanau. Ina ia mātou o na tau mawhaia i pui i lātou. Mai le lalo langi nei ma ti ngā mapua ngā. Le tuae lo mātou ta Paia. A o iai niso lau whanau lunga le ea sami ma le lau ale ele. Po to ese po whea lava o iai i lātou. Wha Manuia lau fio. Wha Manuia Amerika le atunu o lo mātou wau mawai. Wha Manuia lau e ka le sia wau. Wha Manuia i lātou o lo mawa i mai ngase. O leo la mātou ni te talo mātou te ole mavala au atuai. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene. Yeah.
Tatou vivi atu le vi inga o le atua I le pese ua Sauniga. Faitauina o Fionga Paia le Atua. Ngangana Whaperitania Ngangana Wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Prophet Isaiah chapter 2, verse 1 to 5. From the Old Testament, Prophet Isaiah chapter 2, I will be reading from verse 1 to verse 5. Let us hear the word of God. The word that Isaiah the son of Amos saw concerning Judah and Jerusalem. In days to come, the mountain of the Lord's house shall be established as the highest of the mountains, and shall be raised above the hills. All the nations shall stream to it. Many peoples shall come and say, Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob, that he may teach us his ways, and that we may walk in his paths. For out of Zion shall go forth instructions and the word of the Lord from Jerusalem. He shall judge between the nations, and shall arbitrate
For many people, they shall beat their swords and plowshares, and their spears into pruning hooks. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. O house of Jacob, come, let us walk in the light of the Lord. Tawina o Fionga Paia le tua ni ngana fa Samoa. Mai le whenga inga Tuai. Perfetto Isaia lona mata o pelua. O te FAITAU mai le Faifu mua. Se ia whaangata mai le lima. O a Fionga Paia le tua. O le mea lea na vaaia Isaia le atali o Amota. Ia yuta ma Yerusalema. O aso inga tai. E o ina whaatu mawina ai o le maunga o iai le whale o le li. E tumu o atu maunga. E wha mau o lunga ina fōi e sili i maunga. O na ngā saloane lea o nuu uma iai. E o mai lava nuu o tele. Malatou whapeane. O Maia. Tātou o e ia i le maunga o le li. O le whale o le atua Iakopo. E o mai fo e ia te i tātou o nala. O na tātou savavali ai lea i o nala. O wā e aruatu le tū la whono a isiona. O le awhionga fo i le li a Jerusalema. E wha masino fo i o ia inu ese. Ma o i atu inu e tele. O na lātou tu i ai lea i lātou le pelu. E whai mau o mea o suoto sina. O lātou tau foi, e whai mapore teu wai vine, e le si i le pelu o le tasinu i le tasinu. Lātou te le toi ao foi, i taua. Le ainga o Iakopoe, o Maia, i nā tātou sāva vali le mālamalama o le li. Manuia mai o le tua i le FAITAU ana Fionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le matua o le launga i le ni aso. Whaalinga o le Filemu. Whaalinga o le Filemu. O na whiliwhili ai lea o le mwhai upu e wha. E whai mwha tonu whalau o le ni aso mo i tātou. E wha masina foi o ia inu ese. Ma ai o iatu inu e tene. O na lātou tu i lea i a lātou peru. E whai mau o mea o suoto sina. O lātou tau foi. E whai ma peru e teua i vene. E le si i atu le peru o le tasino i le tasino. Lātou te lea o a foi. I tau. O mea tātou te tuu i te tonu i o tātou mafufau. E ilo ai mea e sau mai te tonu i upu maa mionga e whaatinoina. O le manatu lea o le apostolo Paulo mo i tātou Lenei asu. Ua tau mai e Paulo ia i tātou ina ia whaapolokala meina o tātou mafufau i mafufanga e moni. E iai le mamalu, o le sao, mama, mata ngofie, mata ina, sili, ma le tau le leia, ai maise le Filemu ma le rafa. Fe mai Paulo ia suia mea le anga i mea le lei. Ai o le sili foi o nei me uma, i le au awina o le whetalainga le tua ia te tātou. Fe mai tātou te whaalongo i lana fionga. O lo whetalai mai a te tātou i aso umalafu. O le atu i le tua e whisosuani i a te oe. E taula i atu ai o mawhawhonga i mea le lei ma mea mama. E mana o mia le whāteita inga. Ai whape whea fo i lao na tātou o na whai. Mai Paulo. Au noa le Filemu i te tonu o le tangata Kerisiano. E whape whea o na Filemu no na loto ma le nganga. I le alofa atu i le tas.
ai maise no la ua vā whiano a I mare atu. O le whele mo moni lava lea na whetala ia Yesu. O lo wha manatu mai ai e Paulo le kare se Filipi le nuu ue wha mai. Le Filemu e lo loto ma wha pare pale. O le whina ngalo le nā o le tua ia te I Tatou Lenei asu. Ua Folafola mai e Paulo whapea e whātatau I le Filemu mai le tua e sili I mea umalava e manatu I ai o le tagata. O le telefo I o TUSI e Paulo e a mata lava I upu nei. O le alofa tu noa ma le Filemu ia te AUTU mai le tua. Lo tātou te mā ma le aliki o Yesu Kirisu. O le Filemu o se tūlanga maualunga e mau ai le toa Filemu. E le aise vevesi. Ai mau ai le Filemu I te tonu o le anganga o le tangata soifua. Mai Paulo a Filemu lau tau tala atu I le tasi o uso. E Filemu foi o na talia I le tasi o uso. Filemu. Ai a whapela tātou te e atu I le upu o le Filemu. Au whetalai le tusi pa ia whetalai ngā whapea. E le mawhai o na sui ai e le tua upu o le tala Lenei. O na upu o mai au na Filemu ina e le tua I loto ma whina ngalo I a ai o lana whanau. Ai loa e la o whanau o na sawa vali I le Filemu o te tatala o FAITAU au le langu. O te whaalongo fo I la lātou, Faaifo o le tala Lenei. Ai whamanatu pe lava I Paulo, a Faaifo e iai o FAITAU e whatai iai I le sāwalinga I le Filemu. Mai aua e te popole. O loo sila fia e le atua, lau tala au atu, ma lau toe foi mai. Se atua I nā lofa, ona o le atua e Filemu, e manatu le atua ia Filemu o lau whanau I lana upu. Ioe, e moni lava sa avea I o sua ma taitai o le atunuku o nuku o Israelu. Aina lātou le tau lau lava o na whatau nuina le ngaruenga. Masa lātou whiliwhilia fo ni taitai I whaleanganga. O e I nātou na te taitai o I Tuavao o Israel. O a ai fo Isaia le whaam sina tonu o le tua le amio tonu. Ma le ata mai. Ai talu wai lātou te le tō whio whaam sina papoto. I le pule ma le whamaoni. O le fō vale ma le whamasinonga le tonu. Na pua ngati ai Israel. Ua mua le peti ai o lo lātou Filemu. Le Filemu o le tautonga le tua ia te I lātou. Na Folafola ia AUTU na nafo I le Filemu. Wa umona ia tā pena me uma ma AUTU. E whapena fo I Tatou si whafonga o le tai ofo. O mai ana tā pena I le tua le Filemu mai ana nafi. E aso ana mua. Au asa nei. Tau mawhai I tā ua ina ia maua le Filemu lea. O lo turi matai e le anga le lei o le tua. A le tau lau fo I ona lei o filinga e tai ai lo tā ua ola. Tā te le maua sa Filemu. Ai a turi matai pēa o le Filemu ia lofa ma le anga le lei o le tua. Whai maina lau tu se salamu e whapea. E tele ai tele e tawhiane vai tawhi I te tonu o lātou ai. E whātau muina ai ma le tele fōi o mele lei lātou te maua. O whātau anga uola lau siusi. Ma le matangu whio ngā ruenga e whai ai. Ai le ise vai tawhi te tonu o Jerusalem. Ai sa iai le tua me Jerusalem. O ia na tausia ola o tangata e pei ose vai tafi.
A o soifua le atua whaatasi matangata. Sa le mawhai o na whaatoi laloina o i lato. Ai ina ua tu la fua ia e tangata o le atua. Sa le toi pui puia i lato e le atua. Mana pa ua tua Yerusalema i AUTU a Paperonia. A le peti le Filemu. E Tapua'i o le vevesi. Ua ngalo ai le vā o le tasi i le tasi. E le mawhai o na tātou aru ese mai ai i fi ese inga i le larolangi o lo si o mi ai i tātou. Ai a tātou tau lai atu o tātou mawhauwhanga i le tua. E mawhai o na tātou i lo le Filemu ato toa. E o lava i le vevesi. A o taula i ato o tātou mawhauwhanga i le tua. Malana fionga. Tātou te tūtu ma mausali i le whaatutua. E te mana o ea i le Filemu. Whe mai Isu. O te avatu ia te oe le Filemu. A ele o le Filemu o le larolanga. O le Filemu mai a Yesu. O ia le na wafoi na atu. O ia o le Filemu i lo wala. O le larolanga. O le Filemu o le vevesi. Taua, Maleita. Ia MANATU pēr i tātou te ola i le whaatutua. Tātou wa ai i le tua malona whinangalo. Whe mai Isaia, o lo iai le whamtalanga e whaatusa e fo i le langi fōua tangata o le ola i le Filemu. Mane lalolangi fōu e whaavavau i lātou. Maore a maua e tangata o mane saunga le mu, mane Filemu, ono o le alofa ma le anga le leo le tua. Whe mai o ane le whaalinga e luas fumatas. O nā wiloa i leo o le langi fau ma le laro langi fau. Awa ua mawai atu le urua i langi. Ma le urua i laro langi. O le toa iai sami. Nāna winga. Ua mawai atu le laro langi tuai. O le toa iai se Samuelu na winga. O le toa iai se ti Apollo. E whaave vesi i lau nofu ma le tua. Mai le i le lofa ma le anga le lei o le Filemu o le tua i a te oi. Wa ia Folafola o nei mea uma lava i le langi i lunga ma le lano langi nei. O le tātou no nofu whātasi ma le atua ma le Filemu i lona mota. Whawhitai wa le tua iai fōisa. Wa manu malo mai ai i tātou ma le lano langu tuai sa o tātou iai. Mai e whaasiro atu fo i le nofo i ngā keriso i le lano langi o wa ia wha o matia muri. Le anga sala ma le oti. O le whaalinga o le Filemu. Na whausia le manu i lunga o le maunga o le atua. Le maunga lea. Wa matua wa aia e tangata oma lava o e oa i Jerusalem. E rei whausia le maru i lunga o le maunga e whaai loa tuai ilo na matangofie malona whasaina. Le ai. E leo le whauina le na tui lunga whaamata ai le larolangi. Ai na tui na ato e le tua i a te ia o le mea alofo Isaia e whapea. O le whalelena. Manatu i o tangata. O lo u whaatasi pia lava mai nato. O le whale o le Filemu. Mai ave vesi lo tātou ni yola, tātou te aiae i le maunga o le tua. O lo u whaatasi le tua mai tātou. Mana tua rea le tangata o le taimi o le ti ngā ma le whaingta. A le tua mai le maunga. E moni. O whailoe Isaia, e iai o mea umalava e a whainai o lo tātou ni yola. A ore nei maunga o sili atu i maunga umalava. E le aise tasi, e whātu salia i le tua. Ai o le maunga o le Filemu, e tawhe mai ai o le vai, e whaamalua i le loto o le whinangalo. Nā le vai o lo tala noa Isaia. Mai Isaia,
o le upu le nā le tua e inu ai le ua ngā lala o na oreita. Ai e whai o le tātou ngā ruenga i e toi wha ato toa ina o le Filemu i le ua le maua o le Filemu. Ina ia le lei ai tau le manga o lona aso o te. Na whaia e le atua o whenga inga umalawa nei mai a Folafola ina i o Tagata. O le moni ma le wha maoni o le atua e au mai ai a te i tātou le wha moe moe e mo le lumanai. O le atu i le atua e whesosuani i a te mai. Wai le maua se Filemu le ni asu. Ai ono o lau ainga, po lau whanau, po lau mafutanga. Po se e ka le sia fo i olo e nganui ai. Po se e ka le sia olo e tautua ai. To e te talo lava i le atua o le atu. I lou Filemu. Le Filemu o le atua na te avatu i a te oi. Fe mai e te taula o na tātou sava vali i lona malamalama ma le mauti noa ua whaatonu ina e tātou pei o iuta no nofo tasi i le Filemu. E ui lava o lo whaatalitali mai le tau i mo tātou le langi whamamau. Ai te tau o na tātou tausi le Filemu i le lalo langi nei. E vi i ai i le atua i le langi. I aso umoro tātou nei. Aua le atua tu vale o tau lotu. Aua foi tau te matata. O le atua na te foi na atu ia te oe o le Filemu, e wha maa whana ai o puapunga mo whaitanga. Le alofa nā ma tau tia o le atua mo i tātou. Wha alinga o le Filemu, o le whana i le mawalunga i le maunga, o le atua o le Filemu. Tātou te tuli matai ai o ia, e taimi o malafu. Si whanga o le tai awha. O te iloa e te alofa i le tua. Ai ei taimi o le tātou wolanga. E ngalo le tua. Ai le mawhai o na ngalo o e mao i le tua. Ona o pua ngā mawhainga tā e ve vesi mai te tonu. A tātou manatu lo loto e le ao ongo re nei asu. O oesi wa whonga le tai awha. O le malu le nā re tu. Mai wai a si o inunga le maunga whātia tie ma wha i loa atu oi le lalo langi ma le malama e sulu atu e i loa ai o oe o le atari o le tua a whawhine o le tua. Mai loa ai le atua e tangata i lau suifua. Aua e te whātala nei lo tau whai. Aua e te whaavaivai puapunga. A lo ina ai o lo whātuatua, pe sa ili ai le lei o lo Filemu. Ngā lue, te talo i le tua. Aua le whaavaivai. E le i whaavaivai e suri sa walinga o le Filemu, ina ia ola oe ola. Na ngu lava Yesu le ise tari le taimi o le whāsalanga. Ai na savali ina i ola oe, ola au, i le Filemu. Te whamanatu atu i a te ai. O oe o le malu o le atua, ua teu wina e le atua, whaatu wina i lunga o le maunga. Aluma e mafu wha. O oe o le malu o le atua. Vision of peace. Vision of peace. When you read Isaia, imagine this strong and courage man of God fearlessly proclaiming God's word. And listen to his message in relation to you, your own life. Repent, return, and be renewed. Then trust in the God's redemption through Jesus Christ and rejoice. Your Savior has come, and he's coming again, the Prince of Peace. The temple that was built on the mountain of the Lord, Mount Moriah,
highly visible to all people of Jerusalem. See, for Folafola, you are the temple that is on the mountaintop. You are that temple. No longer the temple that was built by hand, but it was built by the Spirit of God. It's you. Of course, in the last days, the temple will attract the nations, not because of what it's built and wonderful, but because of God's presence and influence. God gave the gift to Isaiah of seeing the future. And this time, God showed Isaiah what would eventually happen to Jerusalem when they lost their peace. Babylonians was used by God to teach them a lesson. Despite the fact of all that, whatever we're going through in our life today, God made a covenant, a promise with His people, and will never break it. He made that promise with you. God made that promise with you. He will be your God to the end of life. So why we choose to walk back and turn our backs around and walk away from God? It's natural for us because we are human beings. But God never turns around, never left you. We did, but He's still calling you to come into faith. God's faithfulness gives people the future of their life. Ask God about the future of your life. What is the future life in front of me? What I'm going to do with this future? God will let you use the future to bridge the message to anyone that is nearby. Well, this describes a wonderful future of peace when instruments of war will be converted to instruments of farming. When we will be taught God's law and will obey by it. You can take madness and turn it around to happiness. You can take what is hateful, turn it to love. Those are the weapons that God is trying to exchange. He's trying to bring this message to us to say, it doesn't matter what the war, how bad it is, but if how you able to handle it. Although we know that eventually God will remove all sins because of the wars and conflicts and problems, we believe He will do it. We should walk in His light to perform our entire fall. Just as Judah was told to do so. Though our eternal rewards await us, we already can enjoy many benefits of obedience now as we apply God's word to our lives. In peace we go, in peace we speak, in peace we love, in peace we share, in peace we kind, in peace we worship together with one another. Allow God to come into your life. Make Him God of your life. Maybe some of us will listen to this message and say, well, never heard that before, but it's very interesting. God is calling you back home. Make that decision right now. Accept Christ in your life. Make Him Lord and Savior of your life. See, for my dear family, we have been in faith for so long. Don't lose your peace. Don't lose your peace. You need that peace to live, to take care of your mom and your dad, your brothers and your sister, and the people around you. You need that peace. May God bless all of you. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit
be kept premise of the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. See for fonga the taifo. May God bless you all. Tatou vivi atu I le tua, I le peseo wa Saunia. atu le whaafitai ma le whamalo le tatou au Tapua'i Lenei aso. Whaafitai tele lava I loto whaatasi mai le tatou Sauniga Lotu. Ia vi ia pea le alofa ma le anga le lei o le tua. Manuia fo'i le tua I ati o tau umalava. Ma ia maua le soifua le lei. Ia o tau maota ma o tau lawa. Vi ia le tua I Lenei aso fau. A walo na alofa o whaatasi mai mo Tatou. Ia Manuia fo'i FAITAU o whaiva matiuta o Lenei aso. Ia ai mai se fo'i fuanga mo a taiau. I le suafa o le tua le tamau le alo ma le ngang Paia. Ea o tau Manuia. O le au Tatou o na whai u le talo. Le tua lo mātou ta māpa ia. O mai ani ngā ruwe ngā lau whanau. Ua mamori fo'i lo whingalo I o lātou loto. I o lātou wanganga. Ai mātou te whātu o tua I le nganga pa ia lo mātou ta mā. E te tōina o whātu a luluina I o lātou wanganga. Ina ia whaile matuputupu o lae o le Filemu I a te oe. I le suafa o le atua le tamā. O le atua le alo. Le atua le ngang pa ia. Amene.